Pesawahan di kota Karawangnya. Spot mancing kita kali ini di sungai ini. Sungai apa namanya? Amazon. Amazon. Horor coy di sini teh. Sungai Amazon ini horor. Tuh, ada kadal. Aing direwas dah. Spot mancing kita kali ini targetnya ikan sidat ya. Ikan sidat. Kalau di tempat saya namanya moa. Horor banget nih tempatnya. Kita bersama Rapik ya. Mudah-mudahan dapat ya. Ini sidat nih kayaknya nih. Kayaknya sidat. Wah, belut. Mantap. Sugante sidat aing ya. Kiu. Kiu. Mantap coy. Duh. Kirain sidat, ternyata belut nih. Mantap. Disangkut nih pemirsa. Duh, anjir. Beak-beak, Pak. Disangkut nih pemirsa nih. Disangkut, boy. Kayaknya mantap juga nih. Lubangnya di pinggiran sungai kayak gini, sungainya horor banget nih. Tuh, kayak gini sungainya nih. Tarik gue ya. Wih, mantap. Cantik, Mak. Cantik, Mak. Cantik. Cantik. Cantik juga, cantik banget ya Mak. Wih, mantap. Ya Pak. Mancing mania, ngurak mania mantap. Mancing mania. Salam satu ceprot. Mantap. Mantap, salam satu ceprot. Kayaknya kaya ya kalau lodan. Nah, gado lain. Gado itu. Mana? Lodan. Mana gado? Wih, mantap ya Mak. Lumayan. Kail ini ya. Duh, kailnya mah kecil nih, segede gini nih. Lumayan, dapat berapa itu? Dapat 3. Dapat 3. Lumayan, Spot nama kali ini kayak gini nih, horor.
Di sungai-sungai ini nih. Sungai naon ngaranna teh? Amazon. Sungai Amazon. Ngaranna Sungai Amazon ini teh namanya Sungai Amazon, Dak. Geus paranen can di dieu euy. Acan Aduh, acan. menuju cai ieu da. Aduh. SP Narek ka mana geus kieu? kita meluncur. Meluncur. Geus tos cekap lah. Menang 30 oge. Eta tadi panjangna sakumaha panjangna? 15 meter. 15 meter kurang lebih. Ayolah guys lah. Urang OTW nama.